Acá está la salida de la válvula PCB ya con la función de línea cuadrada. Como ves, ahí está en un 20%, ¿sí? Ahora vamos a cambiarle el pulso con la medición de presión y le vamos a dar RPM y vas a ver que se va ya a 50%, 49, y acá en el osciloscopio ya varió. Ahora ahí ya te muestro, eso ya está funcionando y terminado.